Botani ma-Afrika mahle, botani bantu bomgquba. Kunalana ntsika yakho ku Facebook ithi ngabantu bakwantu? Lentos singabantu bakwantu. Singabantu bakwantu. Lento ke ndithi bantu bomgquba ngoba singabantu bakwantu. Igama lami ke ndinguSilindile Katshintshito. Ndisengwakwalufele, ndisengumampinge nangoku. Bulumko, ndiyaqala uva igama kuthiwa Bulumko ngawe ke tani. It's a very interesting name, which I struggle to understand uba bubulumko as being wise okanye bubulumko as in being careful. Being careful, okay. No, mandichaza ngolu hlobo mntazi ne. Eligama ligama lobudoda. Okay. Yes. So ndisebenzisa lona nje just to, emphasize la nto endandinikiweyo. I understand. Igama lami ngumgcobani lelo zalwa ndanikwa ngutata. So ukugcoba, it's an excitement. Yes, ukonwaba. Yes. And then ubulumko ndalinikwa, I think udade bakatata. I think so. Yes. Bebesithi ubulumko for wisdom. Yeah, wisdom, because it's been always with me la nto yobana iclever le. So for yena, I think it was prophetic in a way, because ndanikwa ngumuntu ongandaziyo bana ndakhulela phi okanye ubomi bam babutheni, but it was very, very, for me that's how significant it is, because I was given to a person ongakwazi. And already now she's seeing this thing oyiyo vele. Yeah, understand. Yes. So bubulumko nje boba no nengqondo thile, of which I'm trying by all means not to rub it off. Of course, yazi ke tana buti ngale moment ndithetha nayo ndinentloni ndikuxele ngoba ndilazi igama lomntanam lobudoda. Are we allowed to be told though? Yes, you should do. Kaloku ulizibazana. Andilazi nyani. Ulizibazana mntasekhaya, of which into zamaXhosa kakhulu fana no mandikwenzela umzekelo othile ne ngotata. Ngokwayeze kumama eyomtyisa utsike and everything. It was very important for him to know the name. Yeah. And igama likamama nguNosiphelele. Okay. So xa engenayo, the first thing engenayo endlini wabuza igama. Yoqala. I didn't know kaloku bakhona amagama, honestly speaking, and I'm learning this from you. Xa sigqiba apha ndiya ephone straight ndimbuza uba ngubani igama lakho lobudoda. Kwamele akuxelele igama lakhe lobudoda so that umbize nangalo. Yeah, understand, to give him that confidence. Yeah, understand, because kukho lando esintwini isikakhulu, we work with the sound energies, the language energies. Language is very, very important kuthi. That's why naxa ungambizanga ngela gama ulibhudile mhlawumbe uyadliwa. Okay. Uyadliwa, inene uyadliwa. So udliwa kuhamba ngendlela ezahlukileyo, awuzodliwa sithi thina madoda. You understand, uzawudliwa ngabantu abangomama, uyabo, ihamba ngezo channels ezo. But the name is very important because it signifies indlela le ayiyo ngoku nendlela azawungena kuyo, because nasebhayibhileni ke yabekwa, even though I don't want to quote more of that, but iyabekwa ubana ngoku ndandingumntana ndandisenza into zobuntwana, ngoku ndiyindoda ndenza into zobudoda. So xa engena kwesa sigaba uye atshintshe ke ngoku negama eli. You understand, because kwa ingqondo le seyitshintshile, yabo, ubana kuyo yonke lento yenzileyo kule ndlela yonke uyibalisele, because musixa ephumayo ne kunalantu ba uza kwaliwa, yabo. Qha waliwa sesuke ezandleni amadoda ayamxelela ubana okay fine, isigaba ke ngoku ongene kuso sesi, yabo. So ibali lakho nomgama wakho thina sizobalisa qha sizawunikela ezandleni zamaxhego, axele wona ubana yintoni abayibonileyo ngalo mntana ngoku besehlathini, nokuya kwakhe ebantwini kuzawubekwa ngala language ubana uyasokwa, uyaliwa, lanto. So omama baye bashwankathele lanto, bayishwankathele ezindlela yakhe, but hayi man,
lo mntu kuyo yonke into esiyibaliselweyo ngaye nokwenza kwakhe igama lakhe leli thile. I'm grateful uba siyathetha ngale nto as much as bingeyonto esihlalisileyo ngoku kodwa ngoku ke ngoba sesikuyo ke ngoku kunale nto I was cringing a lot kusentsho uba kwi-experience yam amadoda abuya kulaa ndawo ixesha elinintsi baye babuye sebesela accessively very excessive. It's one of the things ke ngoku bendinexhala layo ngonyanam andithi mna inoba kuye kuthiwe nina phaa kuye kuthiwe xa ungaseli awuyiyo indoda and then abanye abantu bathe bayi-abuse. Right now my child is being bullied esikolweni kwesi sikolo afika kuso andithi usasela ikrwala. So ukwendawo usendaweni ehlukileyo njengoba kutsho kuthiwa isidoda sifani. So uyarhawulwa ke ngoku xa inantsikayo uyarhawulwa ubuza into zesido ngokuthi ke ngokwam impendulo yam ndithe andizela ngaloo nto apha ndizofunda andiceli uyabhulishwa ke ngoku siye safanele uba siside siripote esikolweni kubizwe nenkosi yelali kubizwe nabantu belali uba nanku umntwana and bamphathele izikhali ngenxa yokuba nje kukuzwa le nto yakhe ubudoda. That's the danger of it. Yiloo nto endisithi le nto ingamadoda elali sometimes ayayifake ngentlonto le nto, you understand? Now mandikwenzela umzekelo othi singabazali ne sahlukile abantwana bethu sibakhulisa ngendlela ezahlukileyo njalo the best way we know how. Exactly. Then kubekho ke ngoku abantu abazoncedisana nabo along the way, you understand? Now it's a matter of a principle. It's a matter of how grounded is that young man. Yes. You understand? And akhonto imandi futhi akhonto imbi kulento yenzekayo. But it's somehow a journey that he has to recognize and reconcile with himself. Now, kwindaba ye-bullying, according to my experience, because I think I was 17. Okay. Yeah, I was doing grade 11. So I had to go back to school after. Understand? Of which, for environments yaselalini to environments yaselokishini ihluke kakhulu. You understand? So we wouldn't have the same experience, but elalini ingalungiswa kakhulu ngamadoda elala. You understand? Ubana mabalawuleka babafana okokuqala. Yabo. And yena akazubeka oluhlwino lwahlukileyo kunalamadoda akhoyo abangontanga bakhe, yabo? But kuzoba nendlela yobana mabakwazi ubana bambone as lo muntu anguye. You understand? Because into zayenza into zakwenzeka bazamconfronta ne bafuna umlimaza and stuff kuza zinto ezo. You understand? And he has to defend himself one way or the other. Yabo? But it depends on amadoda elali most of the time, because we want it to depend to the schools, SMTs, whatsoever, and report it to the schools, of it they would do nothing about it because there are some hidden aspects, of course, in terms of how do we navigate our cultures. In isidoda sifani, we have a tradition, we've got a culture. Exactly. Yeah, understand? So ilando ke ngoku efana ba ixoxwe ngamadoda elali and ke ngoku ufana ba ilungiswe ngamadoda elali. So it depends on lo mntu ubufumana umkhondo kuye in terms obana okay ndifuna ukwenza ukuthi ngoku yabo ngala September kungixelela ngayo ba ndifuna ukwenza ukuthi man yabo so kwenziwa njani nantoni and then they take you through the process. So it is also up to them to protect them, because ubanike igunya lobana mabathatha umntana wakho bayomhlalisa kwindawo wena endingayaziyo uzawubuya nalo mntana ungabuya yabona loo nto but they assured you, yabo? So nangoku I think it's better iqale phaa kubo, yabo? Bazi sibana umntana xa ndithetha naye uthi mama kunokuthi ingxaki ayiyolali yethu yenye indawo. Exactly. So kuzofuneka ngoba thini mhlambe kufuneka baye phaya ndikuvile bhuti wam, yabo?